Yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve yoˬ. Yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh, yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ sheh tawˆ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ faˉ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a dawˇ chehˇ ve, kanˉ hk'a gu chehˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, shiˍ chehˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ htawˇ shiˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve pa naˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ.